bogetšilena koša e phileng ga go no re koša ya gana koša e ka segane maoto a le gona meropa e le gona koša e gantšha ko no re re ka no re matsogo e tlo gana koša mara ge re ka bina mo ka mokana ga rena koša e ka se tsogile ganne a go ne moleko mo bomagolo ke bobodu ane bo boleng gona moene ba bobodu opela tsela Chiwanyana ya papa ikosala liona Chiwanyana ya papa ikosala liona Nana ya papa ikosala liona Baba ulu maile ikosala liona
sesi fela go ba le mo ke gatlhanang le boima gona lebaka ke le ditaba tse sesi a ka se di kgone a ne a noši morongwa o re ga e tla go nna nthoma a re sa o dula walla o re tlhokomela ngwanaka gobane bagagešo ba mo katogile ba ga bo mokgalabe ba mo katogile o phela a na noši o phela ka bolwetse bana ba mmago mo ba sepelang gona ba bethwa ba tlaišiwa lebaka le legolo ke gore sesi le sepela le lesusi le legolo la mmago lena mmago re nna ke sepetse le moloko go tloga ka gagešo ka tsamaya ka be ka fitlha ga gabo mokgalabe mo e lego gore ke ile ka fetša ke tsena ka gare ga bothata bo bogolo ba go bolao gobane lapeng laka go be go rena moloko o mogolo wa gore go be le tšhologo ya madi ka madi mabe ebile yaka ba motšeri ba mo iša ga gabo a re ga a fitlha kua ga gabo a amogela ke bakgekolo bale ba mo lekileng go tloga ka gare ga lapa ga a sepela a ya kua a benganyetše gona mo e leng gore o lateletse dikgona badimo ba re ko go botse sesi tlogela go tlaišega o sepela le bothata ba sebata godimo ga mmele wa gago se e lego gore morero wa sona shu se nyaka go bona o hlalwa se nyaka go bona o sa beke se nyaka go bona o dula ka gare ga lapa mmele wa gago go na le sejišo se e lego gore morero wa sona ke go fakelela bothata bo bogolo ba gore o swe o tlo o tsene ka gare ga sepetlele go tseneng ga gago o sepele mabapi le tabeng ya moleko o o laolang ke motho wa monna morero mogolo ba nyakang go bona o gamiwa o lwela lehu la mmago ande o lwela le batho ba go tseba ditlhare mola wena o sa tsebesele o alla mabapi le taba ya lapa la geno o lwa o nonnoši wa ema ga geno ba sa go thuši tšeka mokana ga tšona mama gore mo tlogelele tšona nna badimo ba mpotša gore ke go tšea ke go alafe gobane o wa bajwa ebile ke be ke bua ke go šireletše fela ye ntshwenyang ke eo a na lapalela la geno ka mokgo go neng tlhakatlhakano ka gona e ya go lokiša ke mang ge ba geno go ba bitša gore ba tle mo bagana lekula mmago be ba tshwanetse ba tle ba leko mo gore le sepetse jwang lekula ngwanane wa go hlokofalela ka komeng a re nkge dikoma di tšwa bana ba gabo ka mokana ga bona ba tsamang ba betha ke batho be ke tlo le botša gore why ba tshwanetse go betha ke batho tata wa ka se di lokiše dilo tše gobane go na le mabaka a mo gapeletšang gore a se ka di lokiša ba gabo papa go ba gona ba gabo mmago ga ba gona go na le case mo a e sepele e tla nyaka ba molao department ya ka ke go alafana le wena department ya ka ke go robadiša mmago gore moya wa mmago o tlo kgone go tsoga o totwela lebaka le legolo la gore ba gane go go thuša ba tseba gabotse gore ba gona ba leloko ba e leng gore ba ne le seabe godimo ga motlhako wa gago o lile go lekane ge batho ba sa go thuša tswela ka ntle batho ba tlo go thuša re tlo go thuša sesi tlogela go lla fela lla o e tla gore na o dula le rena re go phethela ditaelo dilo tša gago di loka ge moya o sa le nameng go na le mekhutšo le tshepo ya gore dilo tša gago di tlo bofologa mma gore ka metlhale ka matšatši ga eya mo wena o lego gona go kry-a o kgapeditše meokgo o le goreng ke sa tsamaye ka sepela ka latela mma o re ga se nako o se ka nyaka go tla mo yena a leng gona gobane mo a leng gona o a fišetšwa o robišwa ka ditlhare o phasiwa ka lwala bo e lego gore bo na le ditlhare ka gare tše e leng gore di tshwanetse go gatelela bana ba gage thokolo se go tshwanetse sebaka ke moriti o beng o sepela o beng o nyaka go bona bophelo ba gago o phela ka gare ga sokolo monna o go itia ka dihamola monna o wa go tlaiša ga se yena ga go bona o bona phoofolo ye swantše e betho gobane betho e thomile ka mmago ande ba geno ba senyake go lekolola moleko jalo wa sepela o tletla le lena bana moya gore e tla gae o tšee matšatši o phetha tšeka mokana ga tsona di tlo fetoga lefela sera sa gago o tlo se kgona ka taelo gobane le yena o go leka ka ditaelo ka morago ga lekhula mmago ba geno ba ile ba re lena ge le le bana ba lefa maele ba rileng ka lehu la mama family ya mama sane ya lo bušetša matsogo ga stepfather ke nako tša stepfather a tlo re hlakiša ga etša tronkong re robala kwa nageng re ja marotse ka fetša ke tšea decision ya gore ke utswa bana ba gešo one by one re o dula with bank ke nako tše ge ke utswitše
for ye go shetse go mpelaetso ka komeng ge ke fihla ka go tla gore ka komeng is too late. Ole sialaka, ole sialaka, ole sialaka, ole siasia, ole siasia. Inyaka tlhokomelo ngwaneso ene inyaka tlhatlo ka tsega ga borena ge monna le mosadi ge ba ka nyalana ba fihla ka gare ga lapa go tsoga dintwa tshwanetse re ka se dumele ngwana rena a bolokelwa ga ga bo motho wa mmolaile ge ile gore ke thereso o bolaile ke yena fela ka morago ga gore re tšee ngwana bo rena re ye go mmolokela gae go tshwanetse re be re tseba gore ka morago ga poloko re ya go dira eng ya mathomo ke bolelela lebakeng la gore ge mmago ba motšea ba mo iša ga gabo ba tshwanetse ba tsebe gore mmago be a nyetswe mmago gola gore ba tshwanetse ba fihle ba mo kgorele stele mmago a re ga a tsoga a tsebe gore o ya kae ka lebaka la gore nnete re ka se gapeletse gore mamago a ye go bolokwa mo e lego gore o bolaile gona ga ile gore ke thereso o bolaile ke monna oo mmago walla gone jale o re ge ke yakagaka ke ya kae gobane ke a timela ngwana ka o nyaka gore ke mošireletse ke ya go mošireletša le kae bona gore kua ga geno ba dirile phoso e kakang mamago o be a nyetswe a le motseng wa gage
o buile ba mmolokile ba mohlabeditše ba mohlabelang ka gare ga lapa la gabo ba mo phuta ngwana gage o mongwe ga robala o bolokwa gona kua ga gabo monna wena o ka re wa nyalwa o nyallwa kae a bo mamaka mosadi ge a ka tswa ka mogare ga lapa ka mohlobong ga a sa boa ebile ga a sa nyadiša bana ba gage ka mogare ga lapa ge a ka fitlha kua pele a lwa le monna ge a boa ka mogae re mo nyakela stene seo re ka se bitša ka faneo ya gabo monna ra tseba gore mosadi wo a fitlhile moo badimo ba ka se re kwatele ba re kgadi e buile ka gare ga lapa gobane ge kgadi e ka bua ka gare ga lapa manyalo a bana mo kgorong a tlo senyega ka mokana ga ona a re go fetole tate Moremi tate Malefo mpoletse was a Friday na pila ga mphounela ka lata malome wa golenyana le bo mama ke nyaka information ya mama ka lenyalo la gagwe nna malome tsa re ga mphoge ke mmotšiša ke re ga botse malome because of monnola o re yena o ntšheitše mama magae ke nnete na malome tsa re ga mpotša re mosomogolo monnola salantšha only 200 rand a senke a nyalang mmago so that's why le nna a botsilo tša mama ke sa gore ga a nyala ga botse alright 200 ke setlea mo badimong fela magadi ka sega ga borena ke tshepišo ya gore monna o tlo nyala mosadi ge o ntšhitše magadi o swanetše gore ka pela o kitime o nyala gore badimo ba gabo mosadi o ba sekatla ba ba le pelaelo ya gore mosadi ya ka o kae mmago ge ba mo ntšheditše magadi ke tsheletšo o swanetše gore go hlaba o ye go hlabela ka geno gona ge e le gore ke nnete mmago ba mo ntšheditše magadi ba geno ba dumetše monnola a ya go boloka bana ba mmago kua ga gage gona le ba geno ba sa dirile phoso gobane monna a ka se ye go bolokela bana kua ga gage e le gore ga a hlabiša mosadi mo a mo fletše a re go fetole tate Moremi monnola ka 2005 ka 2005 ka di 23 June ke tšatši le a bolaile go ngwana gešo be ke le around gana mola ke re ko motso ka hwetša one of the family e ba re rekišago go monnola a le gona ngwanola monnola o mmolokile le mmage le tate mogolwake ba le 3 rena bana ba gabo re sa tsebe gore ngwanola o tlhokofetše nna ke hweditše ge ke re ke lo motswa ka e wela ka boje mo tabekwe taba lena nyaka sepodisa ka bana nna department a ka a ebe mo tabeng ya dikalafi taba ya ka mo papa go lebe go na le di-case tše pedi tše e lego gore monna o bolaile mosadi ka selepe o buile gape ba re o bolaile ngwana a le ka komeng tše ke department ya sepodisa ba molao ba tla tšea kgato moo nna ye ke swanetšeng ke e dira ke swanetše ke bope lelapa la gabo mmeo lelapa la mmage le swanetše re le bope le be gona gore bana ba mmage ge re tlo ba lata go ya ka setšo re tsebe gore re ba lata re ba iša kae gona yena ge re tla go mohlapiša lesusu la mmage re mohlapiša lesusu la mmage a le kae and-e ge e le gore ke therešo mmage ba gabo ba re ga ba nyala a ba tšee 200 ba e bušetše morago gore mmage a boele ebe ngwana ka gae re kgone go phethela dilo gabotse ga gabo mmage o bolela nnete was the 2018 ke sala le Mafwenye ka kopana le ena ntatola kwa Stofbek re ile monyanyeng go ka malomaka a re go nna o gopela tšhelete e ka lekana go 300 ka re okay a kene 300 a re go fe 200 a gago a re wa o re ke aka ka rawa e no ba gore go tswa mo pelong ya ka gore go fe tšhelete a gago a ke tse gore why ke nako jela tlo re go nna gore rena ke atelela ke latile mmane a se nna selo so gore ke latele mmane ke gana jwa till today a ntšhetše go ka dihlare a nromela ka batho was it 2018 batho ba tlile go nna ge ba fihla ba re Mathapelo ke mang ka re na ke motsebi ngwana gešo ba šetša TV le wa o given a re setse go ne le batho ba mangwe ba re ke boradihlwana ba ne le papa ka kwa gae ka re ke ba ba jwang a mpotša bona ka re ke o ska wana ge ba fihla go nna ba re Mathapelo kae ka re o fetse o širela sokwe o ile ka kwa morago ge ba ya ka morago ke nako tše ke tšwa ke tšhaba ke namela taxi ke boa mo Jefferson ge le ya maphodiseng ba le thuša lwa sese maphodisa kwa Stofbek na ke kwešiša gabotse because of le case ya mama nna le gore e fedile jwang a ke tsebe go na le motho a neng botlhatse ba gore tate o remile mmago lena ka selepe le nna ka mokgwa ke go botšago ke nna ke le go ka bula case because of ke nna ke bone go ntho ngwe le ngwe ka ba ka bela ka same time
ke nna Hlatsi ya mamaka ka re ke statement se butse ke nna ngwana o ba ntatela go be ke ne le ena o no bore go kwa mmolaile go ka phone ye re tla le ba ditšhale re tla go gatlhantšha le mogala go mongwe gona mo o bereka ka molao nka se tlhoke mosupa then ke nagana re go tloga mo re tla bona gore re e bereka jwang a re dumele gore banna ba bolae basadi mosadi ga a go rietse phoso bitša ba gago ene ge e le gore wa go palela mmušetse ga gago and then o tsamaya o ye pele seng gore o tšee sebolao o itie mosadi o bo bolae mosadi o tla iše mosadi o tšholle mosadi madi pele ga bana ba gago yeo ga se molao eo a re e dumele yewe le nna ge nka dira seo ka tšea sebolao ka rema mosadi molao ga o ntshwana gona ga ke monna wa selo nka se phele le batho ke tlo bolaya basadi ge re bolaya basadi re tlo tlhokomela ke bomang ka re tlhokometse ke bona basadi so taba ya gago mama ke a ekwa nna ga re gatše ka mokana ga tsona ye ke tshwanetseng ke kgethe ke go thuša wena ene ga ka tshwanela go kgetha go thuša wena o nnoši ke tshwanetse ke thuše wena ke robadiša le mamago ke mo ke reng wena o nyakiwa ka ditlare bošego le mosagare ka lebaka la gore wena ge ba ka kgona wena taba ya mmago e kgweletše so o tshwanetse o lwele mmago seo se boneng rena a ra se bona ande mama ga go dikeledi tša di tšhollang a gone motho o mongwe a ka llelang go yena ntle le wena ande mama gago ge wena go ka se lwele mamago o tla bo feile mamago mo a leng gona ande ke wena o santse o lwele bana ba geno ande ge e le gore ba geno ba ga bo mmago a ba go thuša mmušo gona o tla go thuša tabeng ya go bolaya gona a gone gore re ka emelela motho ande ge e le gore wena o Hlatse maphodisa ba tla kwa statement sa gago ba tla ke ise o kgone go boelela wa etsoša wa re ke nyako tseba re mo re fetile jwang ya kgonagala eo as long wena o le gona o le witness and mabaka a gago a kwagala go a kgonagala gore o e leng gore o diile bošula ba moswana so lebakeng leo re a feta papa go lebo nna ke nyaka sesi ke na le ditaba tse ke tshwanetse ke tle ke di bolele le yena ka sephiring tše di sa nyakeng gare ga batho ke nyaka sesi ke nyaka go mo thuša gore a kgone go loka bega botse gobane bophelo ba bophelang ga se bona so sesi ke nyaka o tlo o dule gae ku matšatši nko o fole o bega botse ngwanešo o sane bophelo matsogo a sa bereka mogopolo o sa bereka o sa kgona go tsamaya o ka kgona go bereka wa ga lapa la gago o ka kgona go bereka wa tla wa phumula mmago mme wa go mmeela maswika wa beela le bana ba geno wa dietse ke go botšang tsona ka mokana ga tsona fela ge re tlošitše molao o ileng wa ba gona wa beiwa ka lapeng ge ba beela mmago wankwakele ke tlo go thuša o seke wa tshwenyega dilo tša gago di tlo loka di tlo ba gabotse
1 minute.
ga mathaela shiona khoro e tlile khoro e nyaka thuso bo magolo le ka tlogele motho a di a sowe a re le nna ke mmone ka mo a re le nna ke Money.
re ne le ba ga Mahlaela ke ba re gatlana le mokgekolo Mathibela a re ngwana ka bana ba ka ke a thaba go ba bona ba kgobokane lebakeng le legolo ba nyaka go lokiša dilo gobane ge e le Mokgalabe o kwatile mo e lego gore ga a sa nyaka selo ba ka Mahlaela ga ke bina mo ke tshwenya ke lapa ka gare ga lapa leo ke bona ngwako wa mabuang mara o buang ba gona bo thomile go jega ke bona ngwako o mogolo o leng gausi le ngwako wa buang ke bona mohlare ka pele mokgekolo Mathibela gore ga a nthoma o re ngwanaka ke ya go roma ka lebaka la gore ge e le Mokgalabe mong wa ditaola o ba nyakanang le ditaola tša gage o a kwatileng a re bana ba ka goreng ba dira ditaola tša ka papadi o re ke botse kgoro ye e tletše go fa gore kgoro le berekile mmereko o mogolo wa go gatlhana gobane kgale le sa kwane lelwa a re ke a thaba go le bona le gatlhane fela ke thaba ka morago ga ge Mokgalabe a sentše dilo tše dintšhi mabapi le tabeng ya gore a nyaka go lokiša ditaola di timetse di tšere ke basadi ba babedi ba kgoro ya gabolena ba ile go gore ba dikemišeditše ba ka se tsoge ba di file tsona gobane ditaola tše ba tseba ga botse gore ke sehlare se se swanetšeng go tla go fodiša kgoro mokgekolo Mathibela gore ga a bolela le nna o re kgoro ye e na le mathata banna ba betha ke di-stroke banna ga ba ne le basadi ba ba tlogela go thoma go tla go tsoga mokgwa o mogolo wa mahu a dithapo a bana go tšea ke metsi dikoloi le tsona di etla ka gare ga lapa le go na le malwetse go na le timelelo go na le bothata bo mogolo mabapi le tabeng ya tšhelete gobane tšhelete ba tseba gore ge e ka gatlhana ke yona e ka thušang kgorong ka morago ga lekhula tate mong wa ditaola se se ileng sa gapeletša rangwane gore a tšea ditaola a ye le tsona ga gage ke beileng re nyaka o tseba rangwane ka re sa tsore ka rangwane mabatsi re nyaka o tseba rangwane ke mang a le tsebe rangwane wa ileng la tšea ditaola a le tsebe lapa la rangwane le le ileng la tšea ditaola la di buša a le tsebe aowa a re di tsebe a re mo tsebe nke ye mo papa go lena e fa tate mogolo se o swere ke mona ditaola di ka se tšee tlhokolo se e ka se tšee ditaola le tsotse e ka tsena ka gare ga lapa e ka se utswe ditaola di tseba ke bakgoro tate mogolo ke Mokgalabe mong wa ditaola a robala bo le kae a tsoa bolena o lena le le mo ka moka ge Mokgalabe mong wa ditaola a robala be le se gona be re se gona ka mokana ga rena a re motsebele o motsebang alright e re ke tlo le nyakela tsona ka gare ga lapa la Mokgalabe re nyakang gore ditaola di tle di ye go hlatswa gobane le sepela le leswiswi la ditaola tša tate mogolo wa lena tše di tshwanetse go gore le tle le hlatswe le hlapišiwe di le gona go dula mang di dula nna go dula wena nko tlo o dule mo tate mogolo jale badimo bangbosamlele bangthumele swati bagetho bantšhoša bošego banthomele swati baba bantšhoša kileti banthomele swati badimo bantšhoša kileti banthumele swati baka bampiša bošego banthomele swati Morago ya bere dileng stroke ke mo tsebang ke kwa utlwa ka babedi ba bere dileng stroke ene ke bolela le badimo ayala bangbosamlele
bathumele swasi. Ntate Mampana ke kry-a lentso bakgalabe ba re tshwanetse re tsamaye meropa e ye go lla ka mahlaela abuti o mogolo wa bethileng ke stroke o na le tsebo mabapi le tabeng ya ditaola e se yena noši ditaola tše la mafelelo ka ditimela kgorong bakgalabe ba mpontšha gore di be di swere ke motho wa monna basadi ba ba tšerego ditaola ba hlolang bana ba kgoro ka tšona ba ba thibelang mahlatse ba ba bakelang malwetši ba nyakang go bona ba tsena ka gare ga ditlhakatlhakano taba ye ba e dira ka bomo mo mogala ba re le ge ditaola tše ke di bonang e leng tšaka di ka boa ga go tloa ba moroba gore ke di amogele gobane di fetogile lerumo di gobatša bana ba a re batho ba ga ba tšea ditaola fela ba tšerele ditlhare tšaka tše ba kgonneng go gobatša le go fetša kgoro yaka mo e lego gore ba nyaka go bona dilo di senyega wa ile batho batši ba ba bethileng ke stroke ba ba bethileng stroke ke e le go bagola ba ka gona jalo ditaola tše go ya ka mogonna ke tseba go gale ba bolela ba re taola ka mogalabe ga le ditimetse nna re sa tsebe selo gore go re timediwang jalo stroke se tlile ka go boabuti ba ka ke ba babedi lapa la geno le kry-a kgati e nngwe kgolo gobane le wena o tsile
tseleng ya go kry-a sona stroke seo o tseleng ya go bethwa ke moloko o mogolo wa bolwetse ba go o tseleng ya go bethwa ke moloko o mogolo wa gore o tlo feleletse e le gore o a tsamaya ba geno ba go nyaka ga ba go kwetse gobane ge e le legadima la tladi ya lesetlhe la koloi kgale ba le bopile gona mogolo a e ratang kgoro ya gašoe e na le bothata bo bogologologolo mo Mokgalabe a reng bana ba ka ba gare ga leswiswi la ditaola ba gare ga leswiswi la ditlhare ba gare ga leswiswi le e lego gore dilo tša bona di ka se loke ntle le gore ba lokišetša ka pele ke le Mokgalabe a re Mathibela sepela o ba botse ba tšee koša ba iše ka gae gobane ke ya ba nyaka ba feleletše ka gare ga motho wa ka gobane motho o wa ka ga ke sa o bona o kare ko wa ka gobane dira di o tšere di o fetošitše motho wa bona tatemogolo ke boletše lentso ka re Mokgalabe gone ba kgoro ba ileng kua robetseng gona ba motšering ba mo tshedišitše noka Mokgalabe ke boletše ka re o re nka se tlo diripa tše ntšhi bana ba ka leantšea lenkiša kae gobane ke tlhatlha le naga mo e lego gore bana ba ka ga ba mphasa ga ba sa nkhwetša ke sepela ke tlaiša bana ba ka le mo go seng gwa swanela ka lebaka la ditiro tše ke dirago ke bana ba ditaola di tšere ke basadi ene ka madimabe bangwe ba basadi bao ba robetse ditaola tša Mokgalabe di feleleditše di wela ka gare ga diatla tša batho ba bašene mo Mokgalabe a re ngwana ka botša bakgoro ba sepele ba bope ditaola tše e lego gore di tlo ba gona ka gare ga lapa bana ba ka ba dire koša ba tla ba hlape ba phorole ke tsoše mokotla wa Mokgalabe le lebaka la ka le nna ke beng ke thekga metsi ya ka ka lona le na le bothata ene bothata bo a gone re ka ba hlapiša papa go lego ditaola di segona a gone gore re ka ba phorola ditaola di segona batho ba bagašo ba go betse ba go baditše ke bagologolo batswadi ba bona ba paletše ke go ba botša nnete gore go sepetše jwang godimo ga taba ya ditaola tša Mokgalabe gobane bangwe ba hlokile tšhedi Mokgalabe ore go tlo tla mollo go tlo tsena magadima ka gare ga metsi ya bona e se ya romelago ke baloi e le ya romelang ke yena gobane metsi e tlo swa gobane ga ke lebeletše tše dingwe tša taola tša Mokgalabe tše pedi ke di bona di le ka gare ga kgabo ya mollo lo tša lena patate mogolo gore di loke re ya go dula fase re ya go tšea koša di iša ka gae re ya go phekola Mokgalabe gore ditaola tša gae tše re tlo di kwetšang re ka se di kwetse di tlala seatla mara go na le kgonagalo e ntši ya gore tše dingwe tša ditaola tše re tle re ka re di kry-a di se ka mofaneng yekhi ya ga Mahlaela gobane go ne basadi ba ba tswileng ka dipheko tše tša Mokgalabe ba iya magorong a mangwe gore gore go tseba dikgadi awa ke ao aya wasa dielebaneng o ntloša bošego wasa dielebaneng o mpitša ke lesi wasa dielebaneng o ntloša bošego wasa dielebaneng Wasa
na le ntho ngwe ke no nyako e tlhalosa ne ka ditaola taola e latlhege morogo a re boleleng nnete mangaka geso la bona ditaola e latlhege morogo and ntho ngwe ke tlong go e bolela ne ditaola tša mogalabo a ke nyake go senya letswa gore batho ba ba ditšeding ba senoga ke nyaka go ba bontšha bogale ba mogalabo ba tšeding pheko tša gage gore ko bogale ga kakang pheko tša mogalabo di tlo tswa mo di fihlilego gona gobane mogalabo gore dipheko tša ka di fihlilwe ka bong gore bana ba ba tlaišang ke badimo mo gorong ba sokole le go feta batho ba ba tšeding pheko tša ka ba ka setsoge ba file bana ba ka ditaola gobane ke morero wa bona gore bana ba ka dilo tša bona di seke di a loka batho ba ba sweding pheko tšeo le kgalepelo tša bona ga se tša loka mo e lego gore ba naganela gore bana ba ba ka bebe le mokgwa o mothata gore ba seke ba lokela ke selo kwa le bonang ba gašo badimo ba re bitša ba retlega mahlaela kua ga mahlaela ge retla ga go tlio ba bose gobane mogalabe o le ke tlabe ke utolola diphiri le makunutu le masea wa tlhokofetseng a kgwileng a hwetseng dilo tše ba sa di tsebeng a re ga se nna ke bolaileng bana ba le ka moka ba bolai ba di tseba ba gona ba di kwa khumotse fela Yeah.
tshepelo ya tsona di tswele ka lapeng le and then go tsweng ka tsona re tlo kry-a tsela gona ga botse ge re ka yaga ka bota gona re ya go nyaka ba leloko la gabo mogalabe ditaola ka sega gabo rena ge re re ga ditineng ge monna a fetša go robala ditaola di swara ke morwa o mogolo tane morwa o mogolo o godiša morwa o monnyane ge morwa o monnyane a godile ditaola di boaga ga botsona morwa o godile ebile o ne le mosadi di ne le badiši and then ditlogolo le ditlogolo kuku di tlo kgona go lebelela ditaola tše tša ga bo bona jale tše di timetše jwang mogalabe gore o nyaka ditaba ntatelela gae o ye go kwa ditaba diphiri le makunutu ka moka gobane ga se ditaola fela tše di timetšeng go na le tlhakatlhakano kua gae bana ba masogana ba ba nyakang basadi ba tsamayang re ya go kwa ditaba kua makgarebe a senyagelwang re ya go kwa ditaba kua ngwana o a tepolaileng ka thapo re ya go kwa ditaba kua ngwana o a tšerego ke metse re ya go kwa ditaba gore ga botse go sepela jwang a ke re ko kwa le re ditaola di tšere ke dikgadi jale beng nyako tsa re jalo wa botaka go tia ke stroke di kena wa mogwela di tshwanetse di tsene ke ka lapeng lefe ke ngwana wa lapa lefe ke ditaola ba di tšea go tla gore kgati e tlo šala e ota bana ba ka mogare ga lapa gobane ditaola tše ke tša ka mogare ga lapa ande ditaola ge di le ka mogare ga lapa ditaola di a hlapelwa ga di no dula fela re tloša leswitsi godimo ga tsona ge ba ka tšea dipheko tše tša borena ba tsamaya le tsona go bonolo gone ba ka fitlha kua ba re go batša ka tsona ge ba bea tše ba di beang go na gore ka mogare ga lapa ke rena re tlo otlwang so ba ba ditšedi be ba ditšedi ka morero wa gore ba nyaka go bona ba go batša lapa le la gabo ditaola di tswalela a ba di tšea gabotse tatemogolo gobane kgadi ga e sware ditaola gobane kgadi e ye metseng ya batho ditaola di swara ke bagalabe ba kgoro ditaola di dula faneng ya gabo tsona go fitlhelela ge ngwana a etla go swara ke badimo a etla go topa dipheko ka ga gabo tsona di hlatswitswe jone ba gore ba bethe ke stroke ke lebaka la melaba ye e bilego gona ye e lego gore ba go batša ke ditaola taola e kotsi kudu gobane baloi ba kgone go tšea dipheko tša ka gae ba letlhole ka tsona ba be ba bua ba le riele meleko ba le go batše ka tsona that's why ba bethile ke stroke and stroke se ge le sebela se lekolola ka mogare ga lapa a gone gore ngwana o tla loka and re gopole re stroke a se moleko o motho a o fošang ke moleko o motho a o berekang a tlang a o yapela ka mogare ga lapa o se gatang gobane se tsena ka loto stroke mara se tsena jwang nto mathomo mo bophelong o tshwanetse o tsebe gore why ge moloi a go phekola a e ba le access ya gore badimo ba geno ba mofe gore wena o mang o phela jwang go e kry-a kae access eo o tsena ka lebaka la tše dingwe tša sedimo sa geno e le go ditaola tša tatemogolo wa rena jale re tshwanetse re dileng re thibele tsela ye ya bona gore ba le ge ba ka re phekola dingakeng di ba botse maaka ba se ka tlhoba kry-a maphelo a rena re dira eng go tsoša dipheko tša tatemogolo o tlo re botsa mogalabe gore tshwanetse re direng gore re tla re kgone go tlhapa gobane re ka se tlhape dipheko disegong mara se ke se tsebang ka dipheko tatemogolo a ditileng nna ke tlhokometse dipheko tša koko o e le go gore o belege tate ke dinega ka ke thoma mmereko wa badimo ka kry-a dipheko di le gona ka gare ga lapa ka botsisa ka re pheko tse ke tsamang mare ke tša koko ka re pheko tše a diega ga botsone ka di tšea ka di iša ga rangwane ka di fitlha ga rangwane ka di hlatswa ka topa pheko e tee bana ba rangwane ka moka ra tlhapa jale tše di tšeo ande ga di a tšeilwe a se se botse ge nkebe ba di tšele ba di bele be re tla di amogela mara se ke nyakang go le botse tsa tatemogolo ba tlo di buša ba rata ba sa rata ande motlhang di boa le seke la di amogela le mabotse batho ba ba di tšeding gore sepelang le eng go di lekolola ka mokgwa lebeng le di dirile pele le ka di buša ka mogare ga lapa re ya go tlhama mokotla o moswa o e leng gore bana a re gopoleng gore pheko tše re di nyakang ke tša go phediša bana pheko tše re di nyakang di tshwenya bana pheko tše re di nyakang bana ba bangwe ba bona ba tshwenya ke sedimo ba tshwenya ke mogalabo o tlo ba fa nneo ye uang ba mo tšari mola ebile ba phatlalantšhitše le pheko tša gago
re na le leeto ntate Mampana la go ya go beakanya mogalabe ga botse madulong a gage re na le leeto la go tlhama dipheko re na le leeto la go tla go tlhapa re phorole pheko tse pedi tse tharo ba tlo di busa ge ba di busitse ba tla tla go nna ka ba botse gore ba direng ra tla ra di tsentšha ka molagare ga mokotla mogalabe o bjale be nyako go botšamo ka rena dia dikgadi ke bo magolo a rena batse ba tlhokometša ba sa le gona ya ditlogolwana di tla dikgwetsa kae tsone ba sa a ba tlo di busa tate mogolo o tlo ntshwara ka letsogo tšatšilong ke ile ka bina kgorong ye nngwe ke ga maria ke sa gopola gore ke ga maria gore kae ba gana ka dipheko ka moka ngwana ba ba ngwana a golofetse ka ba botsa ka re tlhamang dipheko ba di tlhamile maloba ba tlile kua gae ba re moremi gape kua gaga bo dipheko go tsogile bothata ntlo e swele ka moka wale re kry-ile dipheko ka mola ka re ke tše mmago lena ba gana ka tsona ke rileng ge ke bina ka re dipheko tšela di leng ka mola ke tšamang a re ke tša gaga bana ba le ba di tšea ba di tliša kua gae ka re nka se di tlhatso pheko tše be di sele ka pheko tše tsamayang mo mmago a leng gona le yong go mmotša gore ba riang ka pheko tše ba kry-a e le gore ke tswa go tsena malapeng a bakgekolo ba ba 5 ka ba botsa ka re ba bitseng ba rekeng pheko e beng gona ke e tla go tlatswa pheko tše di tlo boa tate mogolo pheko a eswe le go ka itshuma e tlo no ba ntongwe ntsho ya lerapo ya gono ba ka mola go bontšha gore ke o e dirang a e kgonagana re tlhama dipheko tše diswa tše di neng bophelo ra boa ra nyaka pudi ra e begela tate mogolo ra boa ra tsoša mokotla wa tate mogolo dipheko tšela ja ba ka mola gore bana ba ge ba ya go swara ke mogalabo a ba fe dipheko tše di neng bophelo tše di hlwekileng e senkeng le ya malapeng a batho ba tlo phela bjalo ke nyako botšamo ka gobane lere di ile ka kwa nna be ke se gona ke rometse ba ke ba rometsego ba geso ba mašalela ke nagaoteng ba re kore ba re le ena mogalabe ena tate mogolo ake ya a gona ka kua o jee re tlo mmuša re tlo monyaka ka mankgonyana kota dikgong dithata motlhare mogomo go bolelang noši go tseba go bolela le badimo re tlo molata mo a leng ra mmušetša mo a leng gona a re o phele 5 minutes o kry-a mogalabe o wa se ka go tshwenya mogalabe eo ya mogalabe mogalabe a se ka go tshwenya re tlo go nyakela ena a gone ntho re ka e thomang ntle le gore re bušetse mogalabe madulong a gaga a gone re ka ya go dira modiro mogalabe a se gona ka gare ga lapa ke tlo ya go lenyakela mogalabe gore ba ile ge ba motšea kua ba moiša kale tane ra motšea ra mmušetša mo a leng gona ra tla ra kgona go bereka mmereko gobane re ka se bereke mmereko mogalabe a sekona jalo ke le monna ee ke last pone ya tata ka e be le last pone yana ka molapeng la mogalabe aga go na le ngwaka o buang molo kulo o swa ke sa botse o bosupa aga wa ipatabela ka molo ke le bonetse ke bina makare ke bona ngwako mara ngwako ko o bonang buampa gona boa kukurega ka le botsa kare ka ku gare ga lapa ke bona mollo o romela ke ba mogalabe a re monna ke gona ka moo ntlo a badimo ge e senya dilo tše di feleletseng tša badimo ka moka e a swa mongana wa itshuma gobane go na le bothata mollo o gona ene mollo a ba ba fela tate mogolo ko bone go ntswa le ke bina mo kare tate mogolo ore mollo o sa etla o sa tlong go tshuma go ya pele tše ka moka di tloloo ka ba ga matlhaela a ke thomo gatlhana le seemo se ka lena ke ile ka gatlhana le sona kua moragong mollo re a o tima mollo re o tima ga botse fela
gabo rakgadi o palela ke go tsena ka lapeng la gabo rakgadi le mogadi bo ga ba kwane rakgadi o walla o re ge ke tsena ka gare ga lapa la mme le tate ke a rakwa nna ke raka ke mogadibo badimo ba re rakgadi wena o riileng mogadibo ga a šala a tla go raka a wa mo dira selo rakgadi o ne o thoma go raka ga ba kwane le wena ba reng rakgadi tata go walla mma go walla o re ngwana ka why o palela ke go tsena ka gare ga lapa laka gomme o re o raka ke ngwetši ana bothata ba lena ke eng mo e lego gore rakgadi o tla rakwa ka gane rakgadi ga o le bophelo o robaletše ke ngwana ga o robale ga gago lapa lela la gago ga le ga botse mo e leng gore le ba bangwe ba batho ba letšhaba rakgadi mmele wa gago wa balwa o mmago ba nyaka go go thuša mara o palela ke go tsena ka gare ga lapa la geno rakgadi mpotseng e nnete le bakileng nko apele kosana Satane
tabeng ya malwetse a ragadi ke tšisitše monnola o be a lafa batho gae ragadi o tlo šala a lafiwa motse wa ragadi o tlo šala o berekwa dilo tša ka kua ga ragadi re tlo dipheta ngwana ga go robetse ka lekhu la semaka ragadi bolwetse botsadi ka gare ke tlo bolela le mogala bola ke ngaka ke mo tlišitše mo gae ke a tseba gore naga ye ya fiša ke a tseba gore naga ye e boima ke a tseba gore naga ye ke tle go tlišitšeng go yona magolo e nyaka o berekiša taela gobane ba moa ba bapala o tshwantse o maike šona mara bao ba babe tsela bona le bona yae a ke re dilo di ka sediege ka tšatši le le teng mara a re lekeng go kgotletša gore batho ba ba tshwenyang ba tsamaye bana ba kgone go ba le bophelo so le wena ga o le mo magolo e be e le gore o swere pheko tše bogale o ka notla mo ka ditlonya mo a o toloka ditlonya mo mokunya mo a o toloka o nyaka ga ditlhare so mma gorena ke tlo le bitša gae ke tlo bolela le lena mabapi le taba jaaka mo nka senape ka diphatlalantšha mo gare ga batho taba ragadi ke mo fa wo o bontšha gore ke nnete ba ile go alafiwa and then o a thušega kgoro ye papa go lebo ro dula fase le yona ro lokiša dilo ntho a buang e leng gore e swele re tlo e tsoša a ya swa e ne nnoši ke kwešiša re ge ntlo e swa go ba mele sedimo sa ka ga se la fišiša ke le tšhireletšo o e atišenyana mola ke ya leboga kgopela ba ka mo gae magolo dula mo lankere go lae
gore ka laboraro re ya go phetha taelo a kereke kua badimo ba ile ke tea budabulela ka sale dišia ka kua sokeng ye nngwe e tshwebe bosekulu badimo ba re re emetseng bana baka ya and then re tlo no tloga frugwa ke ya magolo le sekela makala ga ewa ke tšhupe fela mogala boa modimo o tsentšhitše sekereke nako ngwe go fela go eta modimo wa kereke ntena re morutisoga fase ke bolele le wena ditaba morongwa wa theoga go nyaka mo fase godimo jale morongwa ba sa mo išitše fase ga ba riele mmika jale o boletse le yena o tsogile rut o tlile gae a wa tla go lwa le motho a wa tla go tshwenyana le motho batho ba go nyaka go teketa ka bongaka o tshwane le nna ke tsena kereke nngwe le ye nngwe ga ke ine motho e ba ka re gone kereka masalane ka mola ke feta ke a tsena ke a rapela ke a feta ba re gone kereka mapostolo ka mola ke a tsena ka itiapela tše pedi ka feta ge ba ka re gone mpoko ka mola ke a tsena ke a papathela ka nwa tee ka feta lebaka le legolo ko gore mo lefatsheng ke tletse go thusa batho bangwe ke bakereki bangwe ga se bakereki ga ke tlhaole motho magolo o šala o tshwere ga botse o neperekisano le batho o sa ba felele pelo o sa ba timise o neng le tsona bago ba go ba dumele ba tsene ba kry-e pholo botlhale ba mathomo ke tlhompho magolo tlhompho mmago tlhompho batswadi ba gago boragadi mo go seneng kwano e bope and then dilo di tlo ka ditlo ba ga mo ke ba mama le mo gareng ke ragadi ke di tšea le mogala bo a gone se ka se dirang ntle le lena ragadi o seke wa robala gobane naga ye nngwe le ye nngwe e ne le manaba ene e nyaka o phafoga o šala o te tlhokometse magolo ngaka ba e kgona ka go e romela ka mosadi ge ba ka go romela ka mosadi wa dumela ba feditše ka wena se ka yamana gore ba tlo go romela ka magadima ba go romela ka meleko ba tlo go romela ka mosadi ge o kabe wa phetsega di tlo šala le wena bongaka ga bo tšee nako go fefoga bongaka bo nyaka maikilelo bo nyaka o te tshwara ga botse ngaka ga e nwe jwala pele ga batho jwala ga bone molato o ne le motho bokwa ga botse magolo jwala ge bo dutse mola shelfong ya gona bo ka se dire molato bo ka se sekišwe bo ka se bone molato gobane bo ituletse mothata ke motho wa bonwang magolo go na le dingaka go na le baruti go na le dikereke ga wa tlela mo go tla go lwa le bona o ba kry-ile ba le gona ba tlogele ba practice ka mokgwa ba practiceang bontšha batho bogolo ba gago ke a bolela jwale ge o ka šala o tsamaya o tsena tše dingaka o e tšwa o tsena tše o nyakana le noga ya mokhumo e tlo go bontšha gore ka mogare ga lapa e tlo bolaya gobane morero wa noga ga se go tliša tšhelete go motho ko go bolaya a gona noga ya tšhelete ge nkebe noga ya tšhelete e le gona di tletše mo sekgweng ka moka nkebe re etswa go tšea one tšhelete e ya berekelo magolo ge o nyaka tšhelete bereka ande ge o nyaka tšhelete o se ka nyaka tšhelete ye e leng gore o tsamaya o ropa batho berekela batho ba re go fola ba leboge tšhelete e ya emaemelo ke kgopela o šale o te tshwere ga botse magolo setšhaba sa mo se a sokola ke kgopela re o šale o se thuša
ke gopela gore bana ba mo ba e leng gore ba tsena dikolo ba goga boima ke gopela magolo ba re ge ba etla ka mogare ga lapa le ba kry-a pholo ngaka gore e na le tšhelete re e bona ka ge batho ba etla go e leboga ka bana ba mo ba sa bereke o etla go ba tlhapiša ba eya ba kry-a mebereko ba manyalo a bona go fileng ba etla go ba tlhapiša ba eya ba kry-a manyalo ba ba palelang ke go aga metse o etla ba tlhapiša ba aga metse ba dikgwebo tša bona di gola gomme magolo o tlo o tlhomphega go o nyaka go ba ngaka e re setšhaba e tlang go nna ke le alafe le fone le tla leboga o tlo o tseba gore bongaka bo boima ge bo etla kae le mathata a bongaka a boima ge go etla kae nka lokiša jwang ke na le 17 years ke le ngaka ge o ka ntebelela magolo ga ke none ke no ba gona so gobane nnete ye nka go botšang ka gare ga bongaka go bose a go bose gobane o phela bophelo ba go rata ke sedimo sa gago note ba go rata ko wena ge tšhomi tša gago di ya monateng maemo a gago a gana gore wena o ye ge tšhomi tša gago di ya go tiketla kua dithabeneng maemo a gago a gana ka blame batho ba ba ileng kua ba ile go fodiša megopolo le gore ba ile ba etšitše ba dietšeng wena e re go sasa ge ba le mathata ba etla ka mo ba re gape re letse re se ra swarana gabotse gore bana ba ka dulang mo a re lwenteši gape wena o rile phoso nke be o boletše le o gabotse wa ba kgalema ba re ge ba ya kua go sasa batho ba sa le dithipa dithunya ba ya ba tiketla ba bina ba boa ka gae o mogalemi magolo o moetapele o dutse godimo ga setulo magoši ya mo ga alla lebeletše lena mara go o ka kry-a go sasa setšhaba se se leng mo se go bona o le mola o eya ka mo o eya ka mo o eya ka mo ge ba go lebelela o nwele a ba sa tlo ba le tshepo mo go wena o nkwa gabotse magolo naga ye e boima ande dira tša gona re sa katana mara le lengwe la letšatši modimo o tlo re araba pele re tlo bona mo re yang gona santse go tloge dipekere tše di kokotetšweng di tswa kua moruleng dilo tša mo ditlolong fela le wena magolo re thuše gobane badimo ba tsebile gore mo nageng ye o tlo lokiša dilo nna ke ile ge ke thoma mmerekong e ke thwasiša mogala go ke ntšhitša noga tše ntšhi kudu kua ga matlala ramošeng ke lole le bakgekolo kua ga matlala ramošeng ke lole le batho ba e leng gore be ba nkganetša gore ke tswele pele mabapi le taba mmereko wa badimo ande ke le ngwana ka lebaka la medimo le go tsama ke nyaka thekgo le go kgopela maele go bakgalabe le maitshwaro ke mo mbonang ke phelang ke lwetse dinaga ke ntse ke le gona so ska tšea gore ge ba re ngaka ya go bereka naga ska tšea gore baloi ba moo ba ka se mo foše ka ditlhare ba go thoma ka yena ngaka ye ba e foše ka ditlhare ba nyake go bolaya yena pele o tshwanetse o tiye magolo and then ntongwe ke nyakang go go botsa ge o ka se tlhomphe ba a o tlo ba ngaka magolo and le mohlang go ka ba le tšhelete ska tsoga o tupoditše go ka ba feta wa bona ka kua gae ge o ka ntebalela ke no kgomola merwalo ka moka ba e rwešitšena ke no kgomola why ke nako ya gore tate a khutše ke tšee merwalo e ka mokana ga ona ke e rwale gobane tate mo bophelong baka ke leboga gore o nkgodišitše a go nengwe ke e leboga mme ke leboga gore o nkgodišitše ge ba ka re ka mogare ga lapa le ga go ne letswai ya go neng ke nna ke swantšhe ke le reke motswadi ya ka o le rekile ka nako ya gage ke nako gore yena le mokgekolo wa gage ba tiketle ge ba ya dishopong baye ke nako gore o tlo thabiše bale go ba thabiša ko go di yang ngaka sa batho mo go ba le mosadi o ka sepemole basadi ba rena ka kua o tsewa gago o tlo dieletša jwang o sene mosadi koko mogala bo ke mo rapediša gore a šala e ba le mahlatse mahlogonono dimphoko ke letswa matšatši a bophelo ke kgopela gore ntong ba ela koko le seke la dumela go ba palelwa ka gare ga yona ke rapela modimo gore a te tshware ga botse a be le mosadi ande ge le ka bona le mosadi le monyalele gobane ngaka ga e roba le malalatlhe ebile ga eme kgona tša batho ka rotla ra eme kgoneng ba re o letse ya epela setlhare fago ngaka ge e bone ya nyala ya tliša ka gae dane a tla wa kgona go ba le motho a suelang ka mogare ga kgona
tane mogala wa gešo a tseba go bereka ene koko mo bongakeng ke ba botsa gantši bana ba baka ke re bana baka gore balwetse ba tle go wena a go nyake gore ba tlogare o tshumana le mašwalo go ba le dinonko bana no ge o ditshepa o tseba re ke ba ke ile thosong e no rala setšhaba gore e tlanka mo dipheko ke magala go sasa ntane o ba phekole ba kgotsofale o ba alafe ba fole ntane batho ba o botsama ba botsa batho nne monnola ke ngaka o re phekotse re kgotsofetse re fodile re ya bereka ba le re ya go leboga onkwa koko go ka bona dilo tša go tsebalege ka moraga go thunya meši ka mokgwa go sa kwešišagaleng go na le dilo tše diri o tlompitše gobane dilo tšeo koko di tlo go bakela